Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 30 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Lakour Dapel in sa semenn donn son desizyon dan en kenzenn ka ki'n ariv devan li. Bann zenn in ganny sans partaz zot sikse lo bann diferan progranm ki zot in swiv avek Departman Lanplwa pandan en seremoni ki sa departman in organize konman en aktivite pour mark Lazournen Travayer, kot serten travayer in osi ganny rekonpanse pour plizyer lannen servis. Prezidan Larepiblik, Minis responsab Lanplwa, bann responsab parti politik e Linyon Travayer dan pei, ensi ki Komisyon Anti-Koripsyon, in anvoy mesaz felisitasyon e lankourazman pour bann travayer alokazyon zot lazournen demen le 1 Me. Bann relizyez ki'n partisip dan refleksyon e benediksyon in rekonnet travay ki SBC pe fer, zot in demann bann travayer pour reste fikse lo Kreater, sirtou dan sa staz tranzisyon ki zot pe pas atraver. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lakour Dapel in sa semenn donn son desizyon dan en kenzenn ka ki'n ariv devan li. Parmi, i annan en ka anmennen par Vis Prezidan Ahmed Afif ki Lakour Dapel in dismiss. Msye Ahmed Afif ti pe rod rekour devan Lakour Dapel apre ki Lakour Siprenm ti'n rann en zizman pour difamasyon an faver ansyen Sef Egzekitif Air Seychelles, David Savy, an 2019. Sa en zafer ki dat depi letan ki Msye Afif ti Sekreter Zeneral Lalyans Seselwa, kot avoka Msye Savy i dir i ti fer alegasyon koripsyon kont zot kliyan dan en miting piblik. Lakour Siprenm ti dir dan son zizman an 2016 ki Msye Afif ti'n kapab koz lo sitiasyon Air Seychelles san fer referans lo David Savy. Avoka Msye Afif ti dir ki son deklarasyon ti dan lentere piblik, me Lakour ti dir ki i pa'n kapab anmenn levidans pour prouv sa. E Lakour ti ordonn Msye Afif pour pey 50 000 roupi Msye Savy konman reparasyon. Msye Afif pa'n satisfe avek desizyon Lakour Siprenm, i ti al devan Lakour Dapel. Ler i ti pe donn son desizyon Vandredi, Lakour ti dismiss sa ka. In ordonn Msye Afif pour pey sa 50 000 roupi. Anplis ki sa, i pou bezwen pey lentere depi dat zizman dan Lakour Siprenm ziska lanons desizyon Lakour Dapel. Lakour in osi dismiss petisyon en madanm Kenyan, Nassim Onezime, kont en desizyon Lakour Konstitisyonnel. Lakour Dapel in rezet en ka anmennen devan li par Nassim Onezime, en madanm Kenyan ki ti ganny arete e deporte an Fevriye lannen pase pour lenplikasyon dan trafik drog. Nassim Onezime ti'n fer rapel kont en desizyon Lakour Konstitisyonnel an Septanm 2021 ki ti dismiss son petisyon lo size son deportasyon. En petisyon kot i ti dir ki son dinyite e drwa konstitisyonnel ti'n ganny vyole. Ler i ti rezet sa petisyon lannen pase, Lakour Konstitisyonnel ti aksepte largiman Larepiblik konmkwa ti annan defo avek afidavit dan sa petisyon ki ti sinyen Kenya, e i pa ti annakor avek lalwa Sesel. Dan son desizyon, Ziz Anthony Fernando ti dir ki Lakour Konstitisyonnel pa'n fer lerer ler i ti dismiss sa petisyon san donn loportinite Nassim Onezime pour fayle en nouvo afidavit. Anplis ki sa, in dir ki napa okenn rezon pour dismiss desizyon Lakour Konstitisyonnel baze lo bann largiman ki Nassim Onezime in met devan. Prezidan Wavel Ramkalawan in lans lapel pour dimoun sezi bann loportinite ki ganny met a zot dispozisyon pour kapab avans devan dan zot karyer. Sa i apre ki in ganny sans ekout temwannyaz serten zenn ki pe swiv diferan progranm avek Departman Lanplwa ki'n ed zot devlope dan zot karyer. Sa bann zenn ti partaz zot sikse pandan en seremoni pour rekonpans serten travayer pour letan ki zot in fer avek sa departman. Seremoni ki'n fer kot lotel Ephelia yer apremidi anba tenm Selebre Travayer. Apre konplet mon letid segonder an Desanm 2021, mon pa ti ganny aksepte kot en sant profesyonnel. Apre bann konsey ki mon ti gannyen, mon pa ti tarde pour vin anrezistre kot Lanplwa anba sa progranm. Vi ki pandan segonder lo progranm TVET, mon ti'n deza konmans dan lakoutir, mon ti deside pour kontinyen dan sa menm domenn. I fer egzakteman 14 mwan depi ki mon lo sa progranm e mon santi ki mon'n aprann bokou. Mon'n aprezan konn koud semiz, zip, kanson, rido, kousen e osi mask. Mon'n devlop mon skill dan lakoutir e mon fyer pour dir ki mon pa'n regret mon desizyon. Menm si konmela lakoutir pa tro popiler parmi bann zenn, mon santi ki mon'n ganny en dezyenm sans pour prouv mon lekor, pour aprann en metye e form en karyer pour lavenir. Pour konmanse, mon ti pe prodwi mayok, bred, piman, zepis, sosison e trwa kabri. Depi mon'n anrezistre formelman, mon'n ganny bokou lasistans avek SAA. Bann benefis ki'n vin avek sa progranm in donn mwan sans pour ki mon devlop bokou skill konman en zenn antreprener, menm si lagrikiltir pa tro renonmen parmi bann zenn e i pa fasil osi. Mon fyer pour dir ki ozordi mon annan apepre 60 kabri e mon ankor pe prodwi bokou legim. Mon pe mazin agrandi mon biznes tre byento pour konmans sonny poulo osi. Nahid Bon ek Joel Zialor i de zenn ki'n swiv serten progranm ki Departman Lanplwa i ofer, ki'n donn zot sa sans pour devlop zot karyer. Sa de zenn ti parmi plizyer lezot ki'n donn temwannyaz apre swiv progranm avek Departman Lanplwa. Sa ti pandan en seremoni ki sa departman ti'n organize konman en aktivite alokazyon Lafet Travayer. Apard bann zenn, ti osi annan temwannyaz serten travayer matir. 30 an mon dan lanplwa pa'n en latas fasil. In demann plizyer sakrifis pour mon reisi tenir sa kantite letan. Mon'n fer fas avek bokou defi dan mon karyer profesyonnel, espesyalman vi ki mon louvraz i deal ek piblik direkteman. En lot defi se mannyer ou pou balans ou lavi familyal, sport e osi travay. I pa'n en latas fasil, me avek gidans Bondye, sipor koleg, siperyer, fanmir e zanmi ki mon'n reisi. Mon'n ganny bokou loportinite pour fer bann training pour anrisi mwan e fer mwan ariv kot mon ete ozordi. Sa bann temwannyaz in annan bi montre sikse bann progranm ki Departman Lanplwa i enplimante. In en bann temwannyaz ki Prezidan Wavel Ramkalawan in dir i enpresyonnen avek, kot in dir ki zis parey sa bann zenn e travayer, tou dimoun i devret sezi bann loportinite pour avans devan. Letan nou ale, nou pe byen servi nou letan e atraver sa nou aprann nouvo keksoz e sa ki nou aprann i permet nou pour nou mont en lot mars peron. Parski se sa lavi. Lavi about mars peron li. Toultan ou bezwen regarde ki mannyer ou fer en lot pa devan. Me dan milye sa bann mars peron, nou bezwen annan kontinite, nou bezwen annan perseverans, fodre nou annan bokou pasyans, me fodre ki nou krwar dan nou menm. E zot dan Departman Lanplwa, zot anvi donn Seselwa sa loportinite. Pour sa Seselwa kapab ganny sa lanplwa. Pour sa Seselwa kapab nouri son fanmir. Pour sa Seselwa kapab avanse. Me selman mon konpran osi tou, letan zot pe eseye, parfwa i difisil pour fer sa Seselwa li menm li konpran ki pou dir sa loportinite ou pe donn li. Alor, si nou kapab met sa kiltir travay dan en fason pli for dan nou dimoun, mon krwar ki sosyete li menm li i pou pli byen. Pandan son diskour, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in fer sorti ki pandan letan ki COVID-19 ti pe afekte plizyer sekter, sa departman in anrezistre anviron 2477 dimoun ki ti pe rod lanplwa. E par lafen 2021, zot in reisi redwir sa sif pour ariv zis par lao 400 dimoun ki pe rod lanplwa. Avek pros 3000 etidyan ki'n sorti dan bann sant profesyonnel ki'n benefisye avek progranm My First Job e 150 travayer Seselwa ki'n ganny idantifye e swiv formasyon pour pran bann pozisyon kle, sa i bann sif pozitiv ki montre travay ki sa departman pe fer. The COVID-19 pandemic has shown everyone how important the Employment Department is a key player in ensuring a stable economy for our continued growth. This recognition has given us the push to do much more to ensure we achieve coherence and proper coordination in everything that we do. There may be other local or global shocks to strike in times ahead, so we have to remain solid in our conviction and keep the team ethos that helps to bring us all together in normal times and also in times of crisis. Our aim is to have a transformed world of work in order to achieve an economy that caters to the requirement of all its citizens. As industries innovate and our education system adapts, I can guarantee you that we will have a labour market fit to drive the economy forward. Let us make it happen. Pandan sa seremoni, serten travayer sa departman ti osi ganny rekonpanse pour zot plizyer lannen servis. Sa in ant 15 an a plis ki 40 an servis. Dorothy Padayachi, en travayer ki'n fer pli bokou letan dan sa group, li in fer 42 an servis. Demen le 1er Me, e i annan plizyer mesaz pour bann travayer. Mesaz sorti kot Prezidan Ramkalawan, minis, parti politik e Linyon Travayer. Dan son mesaz, Prezidan Wavel Ramkalawan in fer remarke ki lemonn travay pe pas atraver plizyer transformasyon. Sa bann transformasyon i neseser e i en sitiasyon ki nou pa kapab evite. Se pour sa ki gouvernman in pran sa langazman pour asire ki i entrodwir polisi ki donn menm loportinite tou group dimoun dan sosyete pour asir prodiktivite e kree en lekonomi avek partisipasyon tou dimoun. Prezidan Ramkalawan i azoute ki sitiasyon lanplwa an se moman i endike ki pou annan rezilta pozitif devan nou. I annan en logmantasyon dan loportinite travay e en rediksyon dan demann pour fer dimoun aret travay. E Msye Ramkalawan in demann tou travayer pour reste dan zot lanplwa pandan ki sa peryod lensertitid e risk i persiste. Lo son kote, Minis pour Lanplwa, Patricia Francourt, i dir ki le 1er Me i en zour pour selebre sa ki nou'n arive fer e fri nou travay malgre bann difikilte ekonomik. I pran sa loportinite pour rekonnet e salye tou travayer ki kontinyen montre rezilyans, devosyon e sakrifis toulezour dan zot travay, la ki zot landrwa travay i kontinyen transformen pandan sa pandemik. I osi en letan pour refleksyon, pour rekonnet bann defi konmela e lensertitid a lavenir dan lemonn. Mesaz LDS par Sekreter Zeneral Gervais Henrie, i dir ki si en travayer i fer son mye pour son devlopman personnel e pour byennet son fanmir, Sesel i kapab sirmont bann defi ekonomik. E anfennkont, tou dimoun i benefisye. Nou'n vwar legzanp sa dernyen 12 mwan kot lekonomi Sesel in fer en redresman remarkab swivan lenpak negatif COVID-19. Se sa bann zefor personnel e devosyon tou dimoun ki'n kontribye pour fer Sesel tonm premye dan Lafrik lo kestyon krwasans ekonomik apre COVID. Mesaz Lafet Travayer sorti kot dirizan parti One Seychelles, son Sekreter Zeneral Peter Sinon, i met lanfaz lo nesesite pour travayer debout ansanm pour lit kont menas pandemi COVID-19. I azoute ki a lavenir, i enportan ki travayer i montre plis lefikasite e plis prodiktivite pour ki Sesel i reste dan lanmen Seselwa. Sekreter Zeneral Federasyon bann Linyon Travayer Sesel, Antoine Robinson, in dir de son kote i renouvle langazman SFWU pour kontinyen debout for pour defann drwa tou travayer Seselwa e etranze dan zot landrwa travay. Msye Robinson i note ki lekonomi Sesel i pe repran tre vitman e SFWU pe demann gouvernman ek tou anplwayer dan sekter prive pour fer sir ki bann benefis ki nou lekonomi pe anmennen i ganny partaze pli byen. I dir ki travayer in fer ase sakrifis e zot ti a voudre aprezan ki gouvernman i regard dan zot lentere. Linyon Travayer Sesel, SLU, atraver son dirizan Ralph Volcere, i dir i reste dedye a son langazman pour pouse pour ki drwa tou travayer isi Sesel i ganny respekte dan tou sitiasyon e devan tou lenstans. SLU i dir i reste ferm lo son konviksyon ki en 13yenm mwan saler i en drwa ki tou travayer i annan. SLU i azoute ki i osi reste ferm lo son demann ki laz retret pa sanze e ki sa i reste 63 an parey i ete konmela. Sa linyon in osi konsey tou travayer pour met zot lekor azour avek bann lalwa ki gouvern travay isi Sesel pour ki zot kapab konnen kwa ki zot drwa, osi byen ki zot bann responsabilite dan landrwa travay. Dan son mesaz, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Me De Silva, i dir ki bokou i ekspekte de nou, enkli Komisyon konman en lazans ki ranforsi lalwa, e ki nou tou nou devret zwenn ansanm, kwa ki nou pos e responsabilite. I azoute ki se selman atraver en bi komen, travay dir, zefor e kouraz ki a permet transform pei e bouz ver en lafors travayer nasyonal kot napa bann pratik koronpi. I pran sa loportinite pour demann tou dimoun pour fer refleksyon lo zot valer personnel e zot fason panse anver travay. Prezidan Thai Union Group, Thiraphong Chansiri, in rann en vizit Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House Zedi. Thai Union i lakonpannyen ki annan plis par dan IOT e i fer premye fwa ki son prezidan i vin Sesel depi ki pandemi COVID-19 in konmanse. In diskit avek Prezidan Ramkalawan lo diferan fason i kapab korpere avek Sesel dan kad ledikasyon, lendistri tourizm ek lapes. E zisteman, i ti Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ki ti la pandan sa rankont. Zot ti osi diskit lo koman pour kree plis lanplwa pour Seselwa parmi lezot. Me Msye Chansiri dir ki lapes ton i annan son bann defi. IOT is very important part of our business, one of our strategic production facility within our group. So we want to make sure to see how we can improve the competitiveness of IOT, because we want to stay here long term. And also to share with the president that in the last 5 years, our company has invested over 30 million euro, and we also have 10 additional million in the next 2 years. We want to invest in the new alternative energy like solar panels so that we can, you know, produce green energy to the facility. E an sa ki konsern bann travayer Seselwa, sirtou bann ki reste lwen avek lizin IOT, son sekreter, son General Manager, Ricardo Luzid, i dir i pe ankouraz zot pour travay plis pandan lazournen, akoz i pli fasil pour zot organiz transpor pour zot dan aswar. We do provide some transportation overnight, but that is limited. And obviously, we encourage Seychellois to work on day shift where it's easier for them to get transportation, especially when they live very far from the plant. But obviously, that should not be a significant limitation. We are very happy to have Seychellois in the plant, and priority is always for the Seychellois. In fact, during COVID, as you know, we did several continued campaigns to bring more Seychellois to IOT, and obviously we want everyone to be happy, and I believe that as long as the plant continues competitive, there will always be opportunities. Is there any way that you could organize transportation for night shift workers? Well, in fact, we obviously don't pretend, and we should not replace what should be a complete public transport network. We have some, we can provide some transportation, but limited, obviously. Nou kontinyen avek nouvel. Sak denominasyon Sesel in rekonnet travay ki SBC in fer e ankor pe fer. Sa in ganny fer resorti dan en seremoni refleksyon e benediksyon bann diferan denominasyon yer. E sa i enn bann aktivite pour mark selebrasyon 30 an laniverser SBC sa lannen. Sa seremoni refleksyon e benediksyon i en aktivite lo kalandriye aktivite ki SBC i fer toulezan. Sa seremoni in dir pour 1 erdtan, kot bann travayer in zwenn pour sa moman spirityel. E sa lannen rankont ti fer dan studio SBC Hermitage, kot diferan denominasyon relizyez in zwenn ansanm avek bann travayer pour sa moman refleksyon. Reprezantan Legliz Advantis, Paster Abel Ntep, in demann travayer SBC pour lev lizye ver sa enn ki'n gide, soutenir e donn prodiktivite pour SBC ariv kot in arive ozordi. Mon lapriyer se ki Bondye i renouvel son lespri dan nou tous, bann partner sa kominote ki nou pe servi dan lemonn, pour nou reste fidel dan sa manda, dan sa latas. Pandan ki dimoun pe regard bann lenformasyon partou, de gos a drwat, me SBC i la pour donn lenformasyon kot pep i kapab regarde. Pandan ki dimoun i pe rod son fason pour li kapab sorti dan son trauma, i annan en mesaz, "Look up to him who live." Thank you, Lord. All we have to say is thank you, Lord. E lo son par, pret Legliz Katolik, David Alcindor, in met lanfaz lo determinasyon SBC, kot i dir ki menm avek tou bann defi, sa lakonpannyen i ganny lafors pour bouz pli devan. In menm al ziska dekrir SBC koman disel later, kot i dir ki parmi manda SBC se pour edike e enform popilasyon. E dan sa travay, nou konnen ki i egzizan. Ler nou bezwen edike, pa toultan ki nou mesaz i pas atraver. I annan bokou rezistans byen souvan. Ki kantite keksoz zot in fer, kantite kanpanny ki'n ganny fer atraver SBC pour diferan rezon, domenn, me nou war konmsi pa traverse, i ankor reziste dimoun. Me selman, be, nou bezwen kontinyen. Zot bezwen kontinyen e zanmen bes lebra. I annan ankor bann reisit ki arive. Ler i ti pran laparol, Reveran Legliz Anglikan, Christine Benoît, in konsantre lo Lekritir Sent, kot in fer travayer realize kote zot soutyen i ete. Ezai sapit 40, verse 31, i dir: Me sa bann ki met zot konfidans dan Senyer ava reganny zot lafors. Zot ava anvole parey en leg, zot ava taye, me zanmen fatige. Zot ava marse san rente. Ezai sapit 41, verse 10, i dir: Pa bezwen per, akoz mon avek ou. Pa bezwen enkyet, akoz mon menm ou Bondye. Mon pou rann ou for, mon pou ed ou, mon pou soutenir ou avek mon lanmen ki donn laviktwar. Nou al en kou dan Nouvo Testaman, Filipyen sapit 4, verse 13, sa mon verse prefere. Mon kapab fer fas avek tou difikilte gras a Kris ki donn mwan lafors. Mon plis ki sir ki sa trwa verse i sitan aplikab pour zot anliny avek sa travay ki zot fer. Zezi ti ganny krisifye a laz 33 an e fer realize ki SBC i dan en staz tre enportan, parey avek lavi Zezi Kri. Sa ti parol ki Paster Terence Payet ti fer resorti. No wonder sa ki pe arive avek SBC. Tou sa bann issues ki pe arive, i en siny ki zot pe ariv lo moman kot zot pe ganny glorifye apre. Se apre krisifiksyon ki annan glorifikasyon. Pa tou dimoun ki kapab fer sa louvraz. Tou dimoun i kapab kritike. Tou dimoun ki asize lo stad i kapab zwe foutbol. Ler lo laplenn, ki zafer, nou konnen lekel ki konn zwe foutbol, ki pa konn zwe foutbol. So, i fasil, dimoun an deor, i fasil koze, kritike lo SBC. Me met zot la dan sa studio, i en lot zafer. Apard sa seremoni refleksyon e benediksyon pour mark 30 an SBC, bann travayer ti osi donn disan, en lot aktivite ki fer toulezan. Selebrasyon i kontinyen semenn prosen par nou Long Service Award. Nou pou rekonnet nou bann staff ki'n fer bokou letan avek nou, as of 25 an, 30 an, 35 an, 40 an e 45 an. So nou pe kouver tou sa bann lannen parski 2 an nou pa'n fer li, so nou pe rekonnet zot sa lannen. E demen, zour laniverser 30 an SBC, pou annan en dokimanter lo parkour SBC pandan sa dernyen 30 an lo radyo. Sa pou pase apartir 3 zer e repete lannmen le 2, touzour lo Radio Sesel apartir 10 er bomaten. Lo televizyon osi pou annan en dokimanter lo 30 an SBC e li pou pase tanto apartir 9 er diswar lo SBC 1. Jazz Shell i nouvo lasosyasyon jazz isi Sesel. La ki sa lasosyasyon i anmas bann mizisyen ki kontan lanmizik jazz ava kapab anmenn sa stil lanmizik lo en lot nivo. Responsab lasosyasyon, Mikey Anthony, i dir ki zot osi pe travay avek bann zenn. Zisteman, okour lansman ofisyel sa lasosyasyon dan Sant Konferans Mize Listwar Nasyonal, Leonora Hoareau ansanm avek Hicham Rat ti donn en performans. Pour mark lafet jazz ki ozordi, Konsey Nasyonal pour Lar e Artizana in ofisyelman lans sa lasosyasyon Jazz Shell. Responsab sa lasosyasyon mizikal, Mickey Anthony, i dir ki lasosyasyon li menm i mazorite bann mizisyen e zot anvi ki jazz i epanouir e ki plis dimoun i apresye sa kalite lanmizik. Bann jazz enthusiast, nou'n deside pour zwenn ansanm, fer lasosyasyon, pour nou kapab fer bann progranm. Sa i enn bann premye ki nou fer lannen, e pou annan ankor bann. Si nou pran dan konteks mizikalman mondyal, djaz i en kalite lanmizik ki ou bezwen manipil bokou lenstriman. Konpran, bokou bann enstrimantalis i kontan zwe bokou keksoz. Me djaz i donn ou sa loportinite pour fer sa, konpran? E tou lezot lanmizik i zoli, tou lezot lanmizik i annan son mervey. Me selman li, parey lanmizik klasik osi, i donn ou sa sans pour kapab manipil partou. E fodre ou prepare, fodre ou annan bokou preparasyon. E sa, parey sa ki nou pe fer la, i en lenspirasyon. I en lenspirasyon pour lezot manrmay war, zenn manrmay war, ki en zour zot osi ler zot serten laz, zot kapab kree keksoz avek nou kiltir. Kekfwa nou, nou pa pou ganny sans kree, me in future, bann nouvo zenerasyon i kapab fer. Apre lansman sa lasosyasyon, zis an deor Mize Listwar, ti annan performans diferan morso par diferan group. Deza la ti montre ki i annan en bon lodyans pour lanmizik djaz. Lasosyasyon Jazz Seychelles i osi annan son logo ofisyel. Se Pierre Joseph ki en graphic artist ki'n finaliz travay sa logo. Sa, the concept in sorti kot lasosyasyon Jazz Seychelles zot menm. Zot imazinen mannyer pour enkorpor lefe ki i annan en regroupman djaz Sesel. Zot pa'n anvi konmans avek the name Sesel, zot dir met djaz in the forefront. Prezan nou'n convert the word jazz avek en lenstriman lanmizik, so in konmans sa J vin avek en saksofonn, apre in met sa djaz en pe for. Prezan in pran finisyon mo Sesel, shell, e zot in enkorpor li avek sa kokiy pour sinifye, pour dir, OK, avek lanmizik djaz, i annan sa lapel pour inifye dimoun. So zot dir, lekel sa lenstriman, apard tanbour ki fer sa, so zot in rod sa lansiv. Konnen ki ler dimoun i pase granmaten, soufle, dir ou pwason i pare, zot anvi met sa menm parey, e zot anvi ki sa lansiv i vin sa senbol of Jazz Seychelles. Responsab sa lasosyasyon i dir ki zot anvi bouz lwen avek sa group Jazz Seychelles. Danny Jeanne i sel dimoun ki ankor pe kit tradisyon saret lo La Digue. Sa servis i pli popiler pour bann viziter ki vin vakans e swete pour marye. Nou lekip lo Praslin ti zwenn avek Danny pour konn en pe plis listwar lo ki mannyer i ti konmans sa biznes. Danny Jeanne i stasyonnen devan lotel La Digue Island Lodge e esper son kliyan. Sa zour, se en koup Italyen ki ti pe al marye, ki ti pe rod son servis, e sa pour anmenn zot an Source d'Argent dan saret, kot zot pou al fer zot ve pour pas larestan zot lavi avek kanmarad. Pandan sa parkour ver enn bann desizyon pli enportan dan zot lavi, dan saret, Msye Jeanne i fer sir i annan en pti lanmizik kreol e byensir lo zot larive, en portre souvenir avek saret. Danny Jeanne i popiler pour fer maryaz lo bann lans parey Grand Anse, Anse Patate, Anse Sévère e Anse Source d'Argent. E i ganny led avek son madanm ki vini byen granmaten pour dekore. Giuseppe Scopetta, voi prendere Federica Salvador in sposa. Sì. Nou pa'n ganny interview avek nouvo ek nouvel marye, akoz zot pa koz byen Angle, me zot in fer nou konpran ki zot in byen apresye servis ki zot in gannyen. Per amarti e proteggerti. Per amarti e proteggerti. Per apprezzarti e rispettarti. Per apprezzarti e rispettarti. Sin da questo giorno. Sin da questo giorno. Nella gioia e nel dolore. Nella gioia e nel dolore. In salute e malattia. In salute e malattia. Finché la morte non ci separi. Finché la morte non ci separi. Apard sa maryaz lo enn bann pli zoli lans dan Sesel, sa ki enteresan dan sa listwar, se ki Danny i sel dimoun ki ankor pe fer sa biznes saret lo La Digue, kot i pe fer tou pour kit sa tradisyon vivan. I ti konmans sa biznes an 1990, kot i ti savoy tou dimoun, Seselwa e osi viziter. Sa louvraz kot mon'n grandi, mon'n grandi dan touristik mwan, ek bann fanmir St Ange. Mon'n grandi avek defen Miam, Kesley, St Ange. Mon'n grandi ek zot, mon'n aprann bann keksoz par zot. Si ozordi mon'n ariv koumsa, se gras a zot. E mon tann zot pe dir, "This is the mango." Mon pa ti ankor vreman konnen ki sa vedir. Mon ti demann kestyon apre, an Kreol. Sa vedir mango, ti eksplik mwan. Ler ti eksplik mwan, mon ti anmas li, mon ti met li la, ki ozordi mon pe servi li tre, tre byen. Kantmenm i annan viziter ki kont servi toro pour fer sa servis, Danny i dir ki sa pa'n anpes li kontinyen son biznis. Sa, partou ou pase, i annan kliyan ki kontan, ki pa kontan. I annan kliyan, i annan ki i kontan zot saret, zot ariv La Digue, zot demande, oli saret. I annan ki dispit, i dir, zot konn La Digue, konn La Digue, se annan saret, bisiklet. Ozordi pe war zis club car, pick-up, taxi. Ou war? Sa i normal ki sakenn dimoun i annan son lopinyon. Ou war? I annan ki kontan, i annan ki pa kontan, ki normal. E ki mannyer sa i fer ou santi? Anfen, mwan, letan mon get sa, mwan, a bann dimoun, ler mon get li, ler ou asize konmsi, mon vizyon, mon dir, kekfwa bann dimoun parey mon manze. En, me apre sa, ou bezwen asize, refer ou prezan, ou dir, be non, pa koumsa, ou respekte lopinyon sa dimoun. Danny i dir i annan bann bon souvenir ki mannyer La Digue ti ete lontan, kot ti annan plis saret ki ti pe ofer viziter sa servis, ki pa leka konmela. Antretan, kat a sa koup, Federica Salvadori e Giuseppe Scopetta, sirman sa parkour lo saret avek Msye Danny Jeanne ver larestan zot lavi ansanm, i enn inoubliyab. E nou annan en koreksyon, sa ki konsern sa reportaz lo laniverser SBC. Sa dokimanter lo 30yenm laniverser SBC pou pas demen, demen lo SBC1, 9 er diswar, e lo Radio Sesel, 3 er apremidi. Mersi pour ki'n swiv nouvel e mon a pran loportinite de lapar tou bann koleg travay isi kot SBC pour swet tou travayer en bon lafet travayer demen le 1er Me. Bonswar.